Le tuchun zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah zeizong vialte kaltak in hika ah Pathian bia i hrawm ding i rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk. Kannih nufa zong Bawipa lamhruainak thawngin Denmark hi a voihnihnak kan rak phak a si. Nikum ah khan a voikhatnak kan phak a si i tukum zong Bawipa nih caan a kan on ṭhan i hika hin kan nu le kan pa hna sawmnak in Thiang Thlarau khawmpi a voihnihnak caan hmang dingin Bawipa nih lam a kan onhmi cungah kan i lawm tuk. Cun na kan sawmmi cung zongah kan i lawm tuk ti kha voi pakhatnak ah lawmhnak van chim ta ka duh. E tuchun in Bawipa nih a kan thawk piak i Bawipa nih lam kan hruai selaw tuchun in zarhpini chun tiang ka si rua tiah ka ruah kai palh lo ahcun hi chungah hin nan dihlak tein caan hmannak ah hin i tel ve kho cio u law timi zong kha van sawm ṭhan kan duh hna. I tuchun ah kan dihlak tein Pathian bia hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi zaangfahnak tein cathiang kan kau hna lai. Mark dal li kan kau hna lai. Mark dal li. Mark dal li caang 14 in caang 20 tiang ka rel lai. Marka thawngṭha dal li caang 14 in caang 20. Thlaici vorhtu nih a vorhmi cu Pathian bia a si. Micheu cu lamkam i a tlami bantuk an si. Bia kha an theih cangka Satan kha a ra i an chung bia kha a kalpi. A dang cu lungtamnak i a tlami bantuk an si. Bia cu an theih cangka lunglawm in an cohlan. Asinain an chungah khan thuk a pil lo i cucah sau an rau lo. Cu bia ruang i hremnak siseh, harnak siseh, an hung um tikah an i ngol zau. Cun a dang cu hlingbur i a tlami thlaici bantuk a si. Hi hna hi Pathian bia kha a theih cu a thei i asinain lungretheihnak le rum duhnak le duhnak dangdang kha an hung chuah tikah kha hna nih khan Pathian bia cu an ṭemṭawn caah theipar zeihmanh a ngei lomi kha an si. Sihmanhsehlaw mi a cheu cu vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk an si. Pathian bia kha an theih i an cohlan i thei an tlai. A cheu cu a let 30 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 100 in, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tu chun ah hin ti kan dihlak tein kanmah le kanmah khi van i hlat hna usih ti ka duhmi cu zeidang nak hmanh in na thinlung dirhmun hi tuchun ah zeidah a law ti kha kanmah le kanmah van i hlat hna usih ti kha pakhatnak sawm kan duh hna. Atu na thinlung dirhmun te hi zeidah a lawh? Na thinlung a tlamtling maw? Nan khuasak a tlamtling maw ti kan hal hna lo mu. Nan ṭhutdir a tlamtling maw? Nan rianṭuan a tlamtling maw ti kha kan hal hna lo. Tuzing ah hal kan duhmi hna cu na thinlung a tlam a tling maw ti kha hal kan duhmi hna cu si. Bawipa nih lam a kan hruai i kan dirhmun cu a luan ciami nak cu a ṭha deuh lai tiah ka zumh ko. Lai lei ah kan hngalh bantuk in ti Lai lei kan dirhmun le hika Denmark rampi kan ṭhut kan dirhmun kha cu ai dang tukmi si caah khan na dirhmun a tlamtling maw ti kha cu kan hal lai lo i na rianṭuan a tlamtling maw ti zong kan hal duh lai lo. A ruang cu. Tuzing ah khan ahodah si cu? Pa Sui ti. Pa Sui kha vai rian ka ṭuan lo zongah cozah nih lahkhah an ka pek a ti lo mu. Kei chim duhmi cu na rian ṭuan a tlamtling maw ti zong kan hal lem lai lo. Kha cun na ngandamnak a ṭha maw ti zong kan hal duh lai lo mu tuzing cu. Na thinlung a tlamtling maw? Kha tuzing ah ahohmanh kan si ah kan thinlung a tlamtlin dingmi kei ruahchanmi cu si. Kan dirhmun, kan khuasak, kan ṭhut kan dirnak hmanh si loin kan thinlung a tlam a tlin dingmi hi tuzing ah kei ruahchanmi a si. Zei ruangah na thinlung cu na sinak taktak a si. Nangmah na sinak taktak cu na dirhmun ah si lo. Nangmah na sinak taktak cu na thinlung ah a si caah na thinlung a tlam a tling maw ti ka hal kan duhmi cu si. Cun na thinlung a tlamtlin ding zong hi kei ruahchanmi cu a si. Hihi a biapi taktakmi a si. Zei ruang ah dah tuzing ah hin thinlung kong hi fak deuh in ka chim ti si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan dirhmun ah si lo cu. Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan thinlung bak ah hin si. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan thinlung ah a si caah hin dawtmi hna kan thinlung hi a biapi tuk. Zeidang vialte nak hmanh in kan thinlung hi a biapi deuh. Pathian nih a kan chawnhnak zong hi kan thinlung in a si. Mi cheu tampi nih khin Bawipa aw ka thei an ti le kan ti cio an ti ve. Nain keimah pumpak in ka chim si ahcun Bawipa nih cuticun a ka ti tiah khin tette ka khaan tawn ah khin bia an ka hal tawn. Ah, zeitindah Pathian aw na theih tiah khin bia an ka hal tawn. Le na hna bak in maw Pathian nih an chawnh an ka ti mu mah na hna bak in maw Pathian nih an chawnh an ka ti tawn ah khin ka leh tawnmi hna cu Pathian nih a ka chawnh ka timi hi ka thinlung ah hin si ka ti lengmang. Le a cheu cu hna in a chawnhmi zong cu an um ko lai e. Nan kei nih kei mah pumpak in Bawipa hi kan i pehtlaihnak ah Bawipa aw ka theihmi hi ka hna in a si lo. Hi ka thinlung in hin Bawipa nih bia a ka ruah lengmang. Le zeitluk in dah mah nih khin ka thinlung hi a rak biapi ti hi kei hngalh tuk. Macun ka thinlung a dirhmun a hmaan lo ahcun Bawipa sin thla ka cam zong lehnak hi ka thei kho bak lo. Cun ka thinlung hi zeitluk in dah a biapit ti pakhat in ka van chim hmanh lai mu. Voikhat cu Battle Creek timi Michigan Battle Creek ah khin 2017 a donghnak Christmas le kum thar kar te ko ning mu mah khin cu 2019 a va lut ding eh 18 a va lut ding khi si mah ahcun Khrihfabu si lo thlacam mi an um thlacam group an um i dong kua dong hra te khi mah cu cu an i fonh i an rak ka sawm an ka sawm mi zong khi crusade ah si lo ro thlacam ah an ka sawm le keimah nih hruai ding in khan le Bawipa nih a ka thlah le ka va kal le maka cun ni sarih chung ro thlacamnak in caan kan hmang ṭi hna. Mah lo cun kan unu pakhat khi thlacam a rak ka fial i fapa te ngeih ka duh tuk i fapa ca thla rak ka campiak tiah a rak ka ti. La ka rak campiak i ti mah thla ka campiak lio ahcun Bawipa nih ka thinlung chung han bia rak ka ruah. Bia rak ka ruahmi cu a Bawipa nih fapa te khi a ka hmuhter ko cu amah thla ka campiak lio ahcun fapa te khi Bawipa nih a ka hmuhter i ka timi cu Bawipa nih fapa te an pek lai ka ti nain caan zeimawzat hnu ah ka ti caan zeimawzat na hngah hnu ah Bawipa nih fapa te an pek te lai e tiah ka ti le kha vial kha si ma cucu Bawipa nih a rak ka chimhmi mu 2017 Christmas le kum thar kar ah cucu tu kum ah khan Bawipa nih a pek fapa te le kum sarih a rauh hnu ah le ca a rak ka kuat ca a rak ka kuat i a timi cu mah lio ah khan a ti 3, 4, 3, 5, 3, 6, 6, 7, 8, 3, 9, 40, 4, 1, 4, 2, 4, 3. Mu. Mah lio ah khan kum 30 le kum li a si rua ka ti. Mah cam a rak ka fial lio ah hin mu. Le atu cu 40 a si hnu a ngeih. Le minung lei kap in cun mah lio ah khan minung lei kap in cun cu kum 30 le kum li si lio in khin cun ki nau ngeih kho tuk mi dirhmun minung lei zong a si ka ti lai cu. Kum 40 hnu in cu minung fuk in tuak ahcun a har deuh cang ka ti lai cu ti. Nan Pathian ca khan cu a har mi um lo le mu. Le mah te kha ca a rak ka kuat le a Bawipa bia cu a tling tak ko e a ka ti. Amah nih fapa te bak Bawipa na ka pek ko, na rak ka chimh lo khan kum zeimawzat na hngah hnuah tiah na rak ka ti, Bawipa nih cuticun a ka ti tiah na rak ka ti i kum zeimawzat ka hngah taktak i kum sarih ka hngah ti. Kum sarih hnuah Bawipa nih fapa te a ka pek i lawmhnak chim lawng kum kho lo i ca ka rak in kuat, nangmah hna nih cun a philh hmanh na philh cang men lai a ka ti. Thla na kan campiak mi zong kan tam tuk caah khin a philh hmanh na philh cang ko lai, sanain kei cu ka philh lo a ka ti mu. Mah ruangah khan Bawipa cung kai lawmhnak kha ca ka rak in kuat a ti. Le ka chim duhmi cu zeidah ka van chim duh ti si cun kan thinlung dirhmun a tlam a tlin ko ahcun Bawipa sin i kanmah ca lawng hmanh si loin midang ca thla kan va campiak mi hna tiang hmanh khin Bawipa nih a duhnak hi a kan chimh. Nain voikhat cu keimah nih hin ka kalnak le kal lonak ding thla ka cam i Bawipa nih a ka lehnak ka theih khawh lomi um ve ṭhiamṭhiam. Voikhat cu cucu kum thong hnih le kum hlei si a cangmi mu, kum thong hnih le kum hlei kua ah hin kei cu ka ngakchia ting ka nu le ka pa he an i ṭhen. Ka nu le ka pa he an i ṭhen i ka nu zong Bawipa nih pasal dang a pek, ka pa zong Bawipa nih nupi dang a pek. I 2019 May thla ah khan si i khi ka nu yam pa ka ti la cu ti, ka pa ti zong ah kan auh ve ṭhiamṭhiam ko, ka pa zong cu si ve ṭhiamṭhiam. Makha ruah lo pi khin kal pahnih rian a ṭuan lo ruangah Rengkun ah sizung a phan i mah in cun a kan Bawipa sinah a kan dinh tak. Mei thla ah, May thla a rak si i mah ah khan mah ka pa a thih a thaizing bak hi Denver Colorado ah crusade a nei ding ka si. Oh, crusade salah nubu training ah an ka sawm, zan hnih an ka sawm mu, Friday night le Saturday, Saturday night an ka sawm. Zarhpini kha chun thawngṭha ka chim, mah caah cu an rak ka sawm. Le kan ngakchiat te khin a ka hringtu ka pa hmanh ka hmuh hlan ah mah hi ka pa hi ka rak hmuh cangmi si. Kan ṭhu dir ṭi tuk ka ti la cu. Mah te khin khi kan tlaihchan tuk, amah zong nih khin a chungchuak fa kan si lonak khin a kan dawt tuk tikah khin Rengkun i Takatu khawle ka rak kai hmanh ah khin Mandalay thil lak a rat ah khin a rak ka veh ta. Ka nu ei tel lo hmanh ah khan a rak ka veh ta le a ka lenpi le Rengkun ah khin ka herhmi tete a ka cawk piak le ma khin a tlung ṭhan tawn. Mah ti a si te khin ka ngaihchia tuk ve. Tikah khin ti ka huam lo ka ti la cu, a thaizing khual va tlawn i ma nubu training an ka sawmmi i Pathian bia va hrawmh ding va kha khi kal duhnak thazaang pakhat ka nei lo. Cun le ka chawnh hna le cuticun sila zeitin thla si hnga ka ti hna la in ka timi cu, a nangmah van i ruat law ka si kho la lo na ti si le ani kan i thawn piak ko la ka ti la. Kai lawm tuk ning hi a siah cun vai ani hi ka thawn men ko la ka ti le live hna in ruak humh hna ka duh ve la ka ti. A sinain zeipaoh sia thla ka cam la ka ti. Thla ka cam le Bawipa ka kal la ma kal la lo ka ti le ka thinlung ning kal lo hi a duh tuk hna, kal lo nih a tei lengmang. Kan thinlung dirhmun nih a hmaan ti lo nu ahcun kanmah duhnak lei hoih paoh hi Bawipa aw ti khawh tuk si cu mu. Ka cam le kal hlah, kal hlah, thawn ko hna, thawn ko hna ti lawng te kha a ra. Kai nuam thlu fawn lo. Ka van chawnh ṭhan hna la le aw zaangfahnak tein van ka thawn piak u ka van ti hna la ka van ti ah khan kai nuam hoi lo. Tikah kan khua ka ruat cang. Ya thawn ko thawn ko timi le ra ka thawn tak la tiah le ka thinlung le ai nuam ṭhan hoi lo mi hi hi cu pakhat ka si cang ka ti. Tla ka cam a si kho ti lo ka ti cu bawmh ka hau cang ka ti. Keimah lawng nih hin a ngah ti lo. Mah caah cun bawmh ka hau cang ti kha kai hngalh caah khan atu i thlacamnak tlang i kan pastor nu hi ti ma hi ca ka rak kuat mah lio ahcun atu bantuk kan um rih lo cu ca ka rak kuat le pastor can you pray for me please ka rak ti le ca te ka rak kuat ti ka timi cu mah bantuk mah bantuk cu si le ka ti ka kal hnga ma kal lo na duh ahcun church nih khan ka chawnh hna le na duh ahcun kan i thawn piak khawh ko an ka ti tiah khan ka hei kuat le okay si cun thla kan cam piak la a rak ka til a rak ka cam piak le a van ca te khi a van ka kuat ṭhan a ka kuat ṭhan mi cu ko a ka ti kal ti bak si ko va kal law Pathian nih fak pian rian ka ṭuan lai a ti tiah a ti le mah te cu caang hnih te khi you go a ka ti a tang te ah khin Bawipa nih rian ka ṭuan lai a ti a ti mi te khi a van talh chih mah te cu a ka kuat le kai camter cang ṭung le nawl ka ngeih hau ka ti le mah in cu ka sut khet cu ka lak le thil cu ka timh ka timh le kai thawh an ka don ah khin a chim zia khi ka thiam lo ka kal ko nakin ka thinlung khi um bak lo ka van phan le hotel kha an ka hlan piak le hotel ah khan an ka chiah le ka thinlung kha zeitin dak si keimah lawng um zong khi ka thla tla lo mi lo le mah khan an Khrihfabu a kan la mi sinah khan a nan inn tu ah ka rak um kho maw ka ti le a um kho e an ti le hotel an hlan mi zong cu ki vai ka umnak lo mah inn pakhat tu ah khan ka um le mah khan a thaizing kha cawnpiaknak nei ding cu kan si le thla ka cam le mah khan Bawipa hong ka bawm hong ka zaangfah ko mu tiin khan Bawipa sinah bawmhnak ka hal le thla ka cam le ti ni Pathian nih ti a biakam bantuk tein cu tan ah cun khi keimah nih kai ruah khawh lomi pin lei tiang khin ti Bawipa nih khin khuaruahhar khin kan lak ah khin ti Thiang Thlarau khi a cawlcang mu Bawipa nih rian a ṭuanmi khi a hnu ah mah tan ah khin ka hmu lo nan ti a hnu hna ah khin khi caan saupi nau a rak ngei kho ti lomi hna khi Bawipa nih nau a rak pek hna bah bantuk te hna khi ti cun mah lio ah khan Bawipa hi ei tongmi hei ti bantuk hna nih khan a hnu ka va kal ṭhan ah khan makha lio ah khan pei Bawipa hi kei ton cu a timi le a kha khan khamhnak ka co ti bantuk mu kha lio khan cu bantuk si timi tete khi a hnu ah khin tette khi an khanmi khi ka van theih ṭhan u le mah lio te ah khan kha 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 ka chim duh bik mi si lo in te zeidah ka chim duh bik mi si ti si ahcun mi pakhat thla ka cam piak hmanh ah khin anmah caah khan Bawipa duhnak hmanh khi ka thinlung dihlak in Bawipa sin thla ka cam ahcun Bawipa nih khin bia ka ruah sinain ka thinlung dirhmun a hmaan lo ahcun keimah ca hmanh ah khan kei cam ah khan Bawipa sinin lehnak hmanh kha ka thei kho lo ti kha ka chim duhmi si mu. Mah cah cun kan thinlung hi zeitluk dah a biapi ti si ahcun Pathian he kan i chawnhnak a si. Pathian he kan i pehtlaihnak a si caah khan kan thinlung dirhmun hi a biapi tuk ti kha pakhatnak van chimh kan duhmi hna cu si. I Nina thla kan cam i Bawipa rak ka chawn kan ti cu mu Bawipa na aw theih kan duh kan ti ko cu mu tuzing zong ah hin a tami nan um ko lai cu Bawipa hi kong hi pehtlai in hin biar ka ruah ko ka pa na aw theih ka duh ko ti tampi thla a cammi kan um ko lai mu ka nunnak kong ah na ruah ning na hmuh ning na phuanmi bia theih ka duh ko tiah a timi kan um ko lai cu. Atu ah nanmah Denmark lei hi cu ka thei tuk lo. US lei hna khi cu atu khi ti company rianṭuannak hmanh khin thingthei dawr te maw, suhsi maw, laundry maw, cun ar inn mu ti bantuk tete khi business khi ti an hong kal thluahmah cang hna le mah kong he pehtlai zong khin a cheu cu Bawipa sinah khin Bawipa na kan duh piak mi theih kan duh tiah an ti cu mu kha thla an cam le atu tunai te zong kha thlacam an rak ka cah ka van kau le ka phone kha kan unu pakhat si le thingthei dawr kan inn pawng ah cawk ding la ka cawla ma cawla thla rak cam ka ti. Tingthei dawr kan inn pawng ah um lo ka caw la ma caw la thla rak cam timi cu a tingthei dawr cu khi a pia a kua zong khi a ka kua lo cu kan inn pawng ah tingthei dawr um le ka caw la ma caw ka rel le ka ni chuak tuk la chon in ka chon te la ka ti ma ka ai la thiam lo kan inn pawng ah tingthei dawr um ma ka um le ka caw la ma caw la timi ka ca a zeitin thla bawipa sin thla ka cam piak la timi kha mu. Aho paoh kan si ah hin Bawipa sinah khin thla kan cam i Bawipa ka nunnak ah mu zeidah tuah seh ti na ka duh na ka hmuh ning keimah kong ah na ruah ning ka sinah phuang ve ko ti khin thlacammi tampi kan um lai. Nain kan hngalh dingmi cu dawtmi hna Bawipa nih thangpi khin tuah hlah tuah an ti la lo. Aw thangpi khin ka kal la ma kal hlah. Atu lio hi Bawipa khualtlawn ka duh Laitlang ah tlun ka duh nain kan ram dirhmun le hitihin si ka tlun ah ṭha ma tlun ah ṭha lo tiah thla nan cam. Bawipa nih cun thangpi hin tlung tlung hlah tiah an ti la lo. An ti bak la lo. Khati in Bawipa aw theih ding nei ruahchan sual ah cun an chawn la lo. Khat khan cu an chawn bak la lo. Niniah khin ti Bawipa sin i expectation kan i ruahchan ning khi kan den kan thleidan kan thlen hau cang tiah ka ruah. Tahchunhnak ah ka van chim ko la mu. Malaysia kan rak um lio ah khin ICH timi Emmanuel Christi Home timi zurkhem zohkhenhnak um i mah caah cun pastor bantuk evangelist bantuk khi an rak lakmi um mu an rak lakmi um le amin cu ka van chim duh la lo mu sia pakhat khi an rak lakmi um le ani khi kaldan phundang te si ve minung cu aho paoh si ko kan kaldan khi phundang cio si lo mu le vai kha thlu rai zong cu si fawn lo lo mu Pathian nih hman ning cu ei dak cu lo ani khi thla cam nakin khi hei chim ko ning lo mu thla thla a cam nakin hi hoi cu khu bil thla an cam zero te tam ani cu sala lo a it la la a ke ke hi te nakin thla cam kai hi te thla ka cam dan sia ka ti a ke bia kya ka ruah duh ngai cho ka ruah har tuk ton e khi ka ruah khi rak har tuk mi te le hong tuah bia i ruah tuah usih coffee hna ding ti usih a ka ti le e ka ti le vei o ka te te ah Pathian zeitluk in thla ka rak duh ve timi hi kan chim la a ka ti e ka ti vai Bible ka rak rel le lamkaltu ka rel le Paul bak ceunak nih a kah mi kha ka van rel le ka duh tuk ve le ah ya hi hi Pathian pei ka hal ve ding si hi Bawipa ceunak hong ka kap ve tiah pei Bawipa ka hal ve ding si hi ka ti le ka lung kha tho tuk le a ti ka puan le ka vei ka bek te kha ka Bible ka kai senh ti le atu Hakha le Falam kar khi mah bak ah khin ramlak ah ka va riak ti thla ka cam Bawipa ceunak hong ka kap ve ko Paul zong na kah ve ko hong ka kap ve ko ka ti ti le mah ah cun thla cu ka cam ti le mah bak ah cun e Pathian cu a mak ve aw ka ti ka van cam ka van cam le aw ceunak bak nih cu van ka kah tak ko ti kai lawmh tuk ning a hlok bang kai hlok ti ceu le a van ka neih thluahmah ti ceunak nih khan a van ka neih thluahmah le cun thawngpang pi ka ka van theih ti le a ze ka ti ṭhan ti zei ka ti motor si ko mi cu ti. Motor si ko mi cu motor mit kha rak ceu hmasa ko rua kha motor si ko mi cu ti ah kha khan cun ka lawi ve kha dawtmi hna Bawipa nih cun na thinlung a muimi kha dawh a ceuter lai cu. Ni nah hin Bawipa sinin Kan i ruahchanmi hi a hmaan maw a hmaan lo timi hi kan ruah ngai a hau. Thla na cam tikah Bawipa nih kal kal hlah ti bantukin thangpi in ka hna in hin a ka chawnh lai ti i na ruah sual ahcun Bawipa aw hi tlolh a rak ol te. Cucaah Bawipa Jesuh zong hi na don ning hi mah zong hi tlolh a ol te. Kan hnu ah pastor nu nih thawngṭha chim i Bawipa Jesuh bak kha thlacamnak tlang ah a ra le ka va don a khaan hna ka va piah tiah kan pumh dih bak ah kan upa pakhat nih ai kha kha tiang kha ka cohlang bak lo. Acu Bawipa Jesuh hna thlacamnak tlang ah rawh ula a hung le khaan hna ka va piah ti ka cohlang bak lo ka don nan pi ah ka ti le le Makha pastor nu nih kha explanation a rak tuah ko. Explanation kha mu na a rak ngai thlu lo caah a si. A timi cu tihin ti pastor nu zumh dan ti ko si mu. Anih cu Khrih he ei tong bak cangmi cu Khrih he an chungah a nung ti. Mah cah cun Khrih he ei tong cang bakmi minung kha Paul nih kei cu Khrih he a vailam tahnak ah thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chungah ummi Khrih Jesuh tu hi a si deuh tiah a ti. Tahchunhnak ah ka pasang hna i Denmark bak in thlacamnak tlang van ra cu mu pastor nu nih a hmuh ning ah cun aw Denmark in Bawipa Jesuh Khrih kha hi a fapa pum i hruk in a kan tlawng tiin a ruah. Nan van i fiang lai ka zumh. Mu Bawipa Jesuh Khrih kha hi a fapa pumsa hi a van i hruk i hi thlacamnak tlang a rak ra i rawl a rak ul tiin anih cu a hmuh. Mu Khrih he ei tong cangmi le Khrih he hawikomhnak le pehtlaihnak nei cangmi cu an chungah Khrih a nung ti. Mah ca cun Khrih tu cu pum a neih lo caah pumsa a neih lo caah Pathian cu thlarau a si caah pumsa a neih lo caah khan a fale hna pum tu kha ai hruk i makha hmang tu khan a rak ra tikah a chim duhmi si. Makha a dongh tiang an ngeih lo tikah cun an ni caang cu a ṭhu san tuk cang. Cucaah dawtmi hna, Bawipa nih hin an chawnh tikah cun na thinlung ah an chawnh lai. Cucaah na thinlung dirhmun zeidah a law ti kha hal kan duhmi hna cu si. Pathian nih a ka chawn maw chawn lo timi biahalnak si lo. Mu ka nolh rih lai mu. Pathian nih a ka chawn maw chawn lo timi hi biahalnak si lo. Biahal ding zong si lo. Zei ruang ah ti si ahcun Pathian nih a fale hna cu a kan zohkhanh. Pathian nih a fale hna cu a kan zohkhanh i Pathian nih a fale hna cu a kan chawnh peng ko cu. Ya, Pathian nih cun a bia in a kan chawnh peng ko cu. Bible hi na rel bak ko i na kau bak ko ahcun Pathian nih nangmah ca bia a chim peng ko cu. Na theih duh le duh lo lawnglawng, na thinlung na pek duh le pek duh lo lawnglawng bak si ko. Ka nizan zong kan rak tlung i kan rak phan i caan zeimawzat kan i din ka lut i sam ka rel i cu sam hmang in cun Bawipa nih a ka chawnh ko cu. Tu zing zong si ṭhiamṭhiam ko cu. Ka chim duhmi cu Bible ka ka Bible ka relmi Bawipa nih bia ka ruah ṭhiamṭhiam ko cu. Zeidah ka chim duh ti si cun Pathian nih a ka chawn maw chawn lo timi biahalnak si lo. Pathian nih cu a fale cu a kan zohkhenh i Pathian nih cu a fale hi a kan chawnh peng ko. Nan nangmah nih na cohlang maw cohlang lo timi si ko cu. A bia in pei Pathian nih cu a kan chawnh peng ko cu. Bible na relmi aho caah dah na rel? Asia Bible te na kau peng maw? Pathian nih a ka chawn bal lo na ti ahcun khua ruah ngai hau. Pathian nih cu a bia in a kan chawnh peng ko. A kan fialmi a um peng. lam a kan hmuhsakmi a um peng. Kan nunnak caah a biapimi bia hi Bawipa nih a phuan peng ko. A phuan peng ko. Cucaah cun dawtmi hna, tuzing ah a pakhatnak ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu Pathian nih a kan chawn maw chawn lo timi hi biahalnak si lo. Pathian nih a fale cu a kan zohkhan, a kan chawnh ko, a kan fialmi um ko, lam a kan hmuhsak i kan nunnak caah a biapimi kha a phuan bak ko cu. Ma cu pei kan hnu cu mi pakhat nih khan tangka an ka cawi. Tangka an ka cawi le ka cawih hna lo. Ka cawih hna lo le tlawmpal ah khan thla ka cam le Bible ka rel le ka relmi bak hi mi nih tangka an i cawih tik va cawih hna ti bak a ze ka tlolh thiam ko hi te ka ti. Bawipa rak ka ngaithiam ka ti. An kan cawi bak kan cawih hna lo caah rak kan ngaithiam law ka ti. An kan cawinak tam deuh tu laksawng ka pek hna lai ka ti. Rak ka ngaithiam ka ti. Rak ka ngaithiam. Cucaah cun an kan cawinak tam deuh tu in Bawipa laksawng tu a kan pek hna lai tiah ka ti. Ka dawt kha ṭha tein ka chimh le ka dawt zong a hna tla ve i mah kha khan ruahlo pi bak in an rak kan leng ṭhan. Tangka an rak kan cawi le cu phone in su cu a hnu ah ruahlo pin an rak kan leng ṭhan. An chung tin a kan leng ṭhan le mah khan an kan cawimi a lat bak in oh Bawipa nih caan a kan onh ca khan oh kan pek hna. Cucaah dawtmi hna, tuzing ah biahal kan duhmi cu a bia na ngai maw? Na thinlung hi Pathian lei ah na hoihter maw? Maka a biapi tuk. Atu zong thawngṭha ngeih ah nan ra cu mu. Le na thinlung hi atu ki ka chimi ah hin nan thinlung nan hoihter mu timi ka biahalnak cu si. A biapi tuk. Zoh hmanh u law. Zumhnak kan pa Abraham kha Pathian nih Abraham tiah a ti i Bawipa na chimmi bia ka ngai ko ti cu. Abraham a ti le cangka bak in Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a ti. Na chimmi bia ka ngai ko timi cu fak dong ka chim si ahcun Bawipa na chimmi nawl ngeih dingah tuah dingah kai tim cia ti khi dawh ai khah cu. Kai ready ti he bak an ai khat. Bawipa na chimmi bia ka ngai ko ti. Ah, mah Genesis ka rel ahcun ka khuaruahhar tuk. Abraham ti bak i Abraham, Bawipa na chimmi bia ka ngai ko ti. Zeitluk in dah Abraham nih a thinlung hi Pathian lei ah a hoihter ti cu a fiang bak. Cun zoh hmanh u. A thinlung hi a fapa um bak lo cu. Abraham hi a thinlung hi Bawipa bak ah um timi a fian rihnak mu kha na fapa fapa pakhat lawng na ngeihmi Isak na dawtmi ati Pathian nih a dawt ka theih tuk cu mu na dawtmi ka i lak law Moria ram ah kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai ti. Cu bia cu dawtmi hna van cohlan ding le nawl ngeih dingah nu le pa tampi hi kan nan um zeitluk in na ca khin a har ve hnga mu ka sinain a mak tuk Abraham nih cun a fapa Isak nak hmanh khan Pathian bia hi biapi deuh ah a rak chiah caah khan Bawipa nih a fialmi tuah dingah ai timlam kho ko amen cu hnuah Bawipa nawl a ngai i a fa cu ka thah lai ti lio bak ah Bawipa vancungmi nih Abraham cu a chawnh ṭhan te. Abraham, Abraham, Abraham a ti. Mu kha mah zong khan a mak tuk ee. Abraham nih khan Bawipa aw a theih khawh ṭhiamṭhiam ṭhan. Khat tluk i a fapa mu tuak hmanh u law nam bak ai lak cang cu mu kha ka van rel ta lai. Bawipa vancungmi nih vancung in a run auh i Abraham, Abraham tiah a ti. Abraham nih a si hi ka ka um ko tiah a leh. Dawtmi hna, nangmah khi van i ruat law, Bawipa nih Abraham a fial bantukin van in fial sehlaw Bawipa cung zong na lung a fak kho tuk ko. Cun khot dang dang rawh khawh ol tuk cang. Mu ka fapa hi ka thah tak ko ma ma thah tak lo ti i mu he te kan thinlung buai khawh tuk si. Kan thinlung a buai tuk a Bawipa chawnhnak aw hi theih lo khawh tuk si. Sinan mah lio caan hmanh ah hin Abraham nih cun a fapa khan a thinlung a chia lo ti fiang tuk. Bawipa ah a thinlung a chiah caah dakaw vancungmi nih Abraham, Abraham ti i a van auh ah khan Abraham nih Bawipa a si hi ka kum ko a ti. Khat tluk dirhmun hmanh ah khan Abraham nih a thinlung kha Pathian lei ah a hoihter ti fiang tuk. Zeitluk in dah Abraham nih hin a thinlung hi Pathian lei ah a rak hoihter timi kha kan hmuh khawh. Biahalnak cu na thinlung hi Bawipa aw theih dingah na thinlung hi a hninghno maw? Silo a hak dah? Na thinlung hi Bawipa aw theih dingah a hninghno maw? Asilo a hak dah? A hninghno maw timi cu Bawipa nih an fialmi paoh, an chimhmi paoh tuah dingah hin nawl ngeih dingah na thinlung hi timhcia si maw? Mah bantuk a si cun Bawipa nih bia an ruah ko lai cu. Nain mah bantuk lei ah pakhat hmanh na thinlung a um ve lo i na thinlung kha a hah in na hahter ko ahcun hihi cu ka chawnh zongah tuah lai lo ti kha hngalh ko cu. Minung hmanh khi thlacamnak tlang hmanh ah khin kan chim hna la mu. A ra i siamah mengku zeidah kan bawmh lai? Rawh kei lim cang hi mu, ka tha a ṭhawng cang hi mu, na ka fial duh ma cu hung ka fial tiah a ka timi le a ka fial sual la ti i a ka zam tak mi cu. Khati a ka timi cu ka fial deuh ko hna lai cu. A thinlung ai tangdor i mu zeidah ka tuah khawhmi um kan bawmh khawhmi hna um khi thlacamnak tu ah ka um la la hong ka au te ko a timi le Bible relnak um la le na herh caan paoh hong ka au te ko a timi cu ahodah ka auh deuh hnga tiah nan ruah? Hong ka fial te ko, timhcia ka si ko tiah a timi kha ka fial deuh ko hna lai. Cucaah dawtmi hna, tuzing ah hin na thinlung hi a hninghno maw? Na thinlung hi a hninghno maw? Asiloah Bawipa hi nei pehtlaihnak buaibainak na ngei maw? Bawipa he nei pehtlaihnak a ṭha maw? Na connection ṭha maw? A biapi tuk. Tahchunhnak ka lak lengmang i tu zong nan lung a fian deuh nakhnga caah a ṭhahnem hnga maw ka van lak tuah lai mu. Atu lio hin phone ai chawn lomi kan um la lo. Phone hi cu kan i chawn bak hna mu. Phone hi ai chawn lomi kan um la lo. Kan hnu ah khan thawngṭha ka chim le annih zong a chuak pah nain te minung hi ka ti nu hrinmi hmanh hi kan i lo lo he ka ti. Kei le ka nau hna hi nu ve kan si ko nain kan zia ai dang bak. Mu nu khat pa khat bak kan si nain kan zia hi ai dang taktak. Ruth he cu kan zia ai dang taktak. Sinan minung vialte kan zia ai khat dihmi um. Cucu telephone zoh hi si. Mu telephone zoh tu ah hin cun kan i khat dih hna kan zia hi mu kan zia ai khat dih. Le au hmanh phone ai chawn lomi kan um la lo. Cucaah cun phone kong tun tah chun ka van lak hmanh la mu. Kha hi ka hin Laitlang zong ah chungkhar a neimi nan um lai caah Laitlang zong ah mu phone ai chawnmi nan um ko lai caah khin ti ka van hal tuah hna lai mu. Lai a ṭhat lo bak ahcun Phone khi kan i chawn kho bak lo cu. Lai a ṭhat lo bak ahcun phone kan i chawn kho lo. Lai a ṭhat lo lungah phone hi kan i chawn kho. La tu nai hna cu salen in khin kan chungkhat le nih khin chawnh an ka duh bawmh hal an rak ka duh le makha khua in khan cun line ṭha lo an ti. Ka aw kha an thei kho bak lo, an aw ka thei kho bak lo. Mengku mengku ti lawng khi ka theih le kan i thei kho lo le kan i chawn kho lo. A thaizing cu tlang ah an va kai. Mu tlang an va kai le maka tlang an va kai tu khan line ṭha le kan i chawn kho. La an ka timi cu vai vai aw an ka ti le aw ka ti le tlang ah dawk kan kai cu an ti. Mihi tlang lawng ah hin line ṭha an ka ti. Ai hlat pah maw ka ti le ai hlat ngai ko an ti. Zei ma cu cu vai chawnh duh ahcun ma cu cu nan kai lengmang hau ti ka ti hna le aw khua chung cu line ṭha lo an ti le vai chawnh kan duh hna poah ahcun kai hau ko an ti. Mah lawng lawng ah khan kan i chawn kho. Mah hlan kha cu an aw ka theih. Mengku mengku an ti cu ka theih. Keimah nih ka chimi kha pakhat an thei lo le keimah min lawng te khan au le ti khi sia vang tuk. Ka chimmi kha an ngai lo caw an thei lo caw. Mengku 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 an ti peng na thei maw na thei maw na thei maw an ti peng. Ka chimmi kha pakhat an thei ṭung lo le ti a ol lo. Dawtmi na khi i chawn timi cu kap khat le lawng chim peng si lo cu. Atu thla na cam le Bawipa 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 nan chimmi le na thei kho ṭung lo. Nangmah lei kap in Bawipa Bawipa ti na au peng ṭung le amah lei kap in chimmi kha le pakam na thei kho ṭung lo. Cucu pehtlaihnak a ṭha ti lo cu. Pakhat chimmi lawng theih i pakhat chimmi theih bal lo cu. Cu bantuk pehtlaihnak cu a ṭha bakmi pehtlaihnak si lo. Na chim ve, an theih, an chim ve. Makha dawh pehtlaihnak connection pehtlaihnak a ṭhat ahcun na chimmi an theih ve, an chimmi kha na theih ve cu mu. Atu cu khat lei kam lawng chimmi theih i Neimah lei kam chimmi zong theih lo asilole nangmah lei lawng te chimmi anmah lei chimmi zong theih lo ah cu cu a ṭha bak lo cu pehtlaihnak ṭha si lo cu tuzing ah hal kan duhmi hna cu Bawipa hi nei pehtlaihnak na connection line hi a ṭha maw nangmah lawng te hna nih na chim peng maw Bawipa nih nangmah ca an timhpiakmi lam an hmuhsakmi hi teh na sinah a phuanmi hi teh na thei ve maw timi hi tuzing ah i hal hna usih ti ka duhmi cu si. Nangmah lei kap lawng te nih Bawipa Bawipa tiah na ti ko he nan Bawipa lei kap nih nangmah caah lam an hmuhsakmi nangmah ca an timhpiakmi a phuanmi khi teh na thei ve maw timi khi tuzing ah hal kan duh ngai hna. Pathian he nei pehtlaihnak na connection line a ṭha maw zeidah a lawh Caan tampi ahcun ka chim cang bang khan te Laitlang cu line ṭha lo tuk cu mu. Ka lei kap a ṭhat zongah khi ka le a ṭhat lo cangah lo. Cu bantukin te Pathian nih a kan chawnh peng ko ee. Bawipa lei kap hi cu line ṭha tuk ko. Hi hi line hi a ṭha lo tuk le cik dodok khin tling ngaingai zong theih lo mat khan a lo. Bawipa nih a ka chawnh ti kan chim hmanh ah a tling in kan chim khawh lo cu. Bawipa nih a kan chawnhnak kan thinlung lai hi a ṭha lo. A ṭha lo. A donhmi um. Zeidak nih a donh? Mu. Zeidak nih a kham? Mu. Zeidak nih a aw? Mu. A kan chimhmi kha a kan theihter kho lo. Cucaah nihin ah na thinlung cu na thlarau kha si cu. Na thlarau, na thinlung a hrentu, a ṭemṭawntu kha zeidah a si timi kha na theih bak hau. Mu Bawipa hi nei pehtlaihnak ah zei hi dah an dawn khantu a si timi cu na theih bak a hau. Ka nawh rih lai mu. Pathian he nei pehtlaihnak ah Pathian nih an chawnhnak kha zei nih dah Bawipa aw thei kho loin zeidah an dawn khantu a si timi na theih bak hau. Na thla na cammi Bawipa sin lehnak hi na sin phan kho loin zei nih dah a donh ti cu na theih bak a hau. Minung tampi nih kei cu thla ka cam ko na Bawipa na ka chawn lo Bawipa na ka chawn lo kan ti pengmi hi a hmaan lo. Nai ah kan pa pakhat thlacamnak tlang a rak ra le ti ni 20 in ni kha rawl ulh in thla rak cam. Thluachuah ei copi tuk mi te kha tete a khan ta. Tete a khan mi cu vai keimah zong hi voi hnih hrawng ka chim cang i atu ka van chim rih ko la mu. Le anih cu vawlei lei in fimnak zong a neimi, business zong neimi, mu taksa lei sinak cu a hlawh a tling ngaimi khi si. Na a thinlung dirhmun ah khan ti a tlam rak tling ve lo ti ko ning mu. A rak ra. A rak ra le fapa an nei le an fapa hi fapa fangkhat an nei. Fapa pakhat te sinain drug a tong. Mu a duh paoh khin nung ve chimh ngai lo te ko ning. Le an fapa caah hin tangka le in cun a si khawh chung khin minung le in an i zuam tuk cang a ngah lo tiah khan a thlacam an rak ka sawm bal Thanksgiving ah 2022 ah ka timi cu nanmah nupa tu hi nan i thlen hau ka ti. Cucaah cun nan nupa thlacamnak tlang ah rak ra u ka ti hna. Nih cu business nei min si caah khan an pahnih an ra ṭi kho lo. Pakhat a rat ah pakhat um hau ti kha si i mah khan an pa kha rak ra. A rak ra i an pa kha ni 20 le ni khat an nu kha ni 40 la an pa ra hmasa. An pa cu rak ra mah lio khan an nu kha ni 10 le ul ding kha an pa nih a cohlang kho bak lo. Le amah kha rak ra, amah kha rak ra hmasa i ni 20 le ni kha rawl a rak ul i thla rak cam. Mah lio ah cun ka dawt nih thawngṭha a chim zing si. Ka dawt nih thawngṭha a chim i Daniel kong kha a chim. Daniel kha ni 20 le ni khat chung Bawipa sinah thla a cam cu ti. Mah thla a cam i a taktak ahcun a pum ei hrem ni in te ko mu. Bawipa nih a thlacamnak cu a leh dem cang na a sim phan kho lo, a khamtu um cu mu. Makha kong te kha thawngṭha a chim i ti a mak tuk ning hi thiangthlo rianṭuannak khuaruahhar ngai si. A thawngṭha chimmi he zong khin a vei pi tonh tuk cu si lo nain mah ka dawt nih a chim khawh lo leng in Thiang Thlarau nih a thinlung ah hrilhfiahnak a pek. Cucu zeidah a si ti si ahcun anih khi Mirang holh thiammi si. US zong an rak phaknak khi tuan tiah a phanmi an si ve tikah khin ho paoh kha i bawmh cio si cu mu. Le food stamp sok khi a thiam ngai. Le nan nih le cu um um lo ka thei lo. Le kan nih le cun a phan kami khi food stamp timi mu a um. Sok khi um le mah kha food stamp kha sok se le ka sok piak hna ti le ederet hna hman lo ahcun khi ret a ti le ai submit kho lo ti ka van tial ka van tial ti le cozah ah khin kuat ding khi online in a tuah cho a tuah a tuah lama kan submit ka van hmeh bak ah khin ret te hna khi pathum a piah ti ai submit kho bak lo ai kua kho lo ti le ret pathum ai piah mi kha ka zoh le ederet hna ka rak i palh ti cun ederet hna ka rak tial lo ti ma cun kei palh mi tete lengmang kha rak si ti ka van rem dih ka van rem dih in khan submit ka ti la ai submit kho lama khan tlawmpal ah cun khat kha rak phan le ta khan food stamp kha an hman khawh e ti le ma lio te kha ti Bawipa nih a van ka hngalhter ṭhan a ti a timi cu aw Bawipa sinah hin ti Jesuh min in cun ka submit lengmang ve nain a rak len lo ti. Oh, food stamp sok i submit ka hmeh lengmang ko nan ti cozah ah khan a rak phan lo ti a ruang cu mu ret timi kha a rak um lengmang te. Oh, Maka van rep hnu lawng lawng ai submit kho te ka thla cam mi e ti Jesuh min in cun ai cam lengmang ve ko nain a rak i submit taktak rua lo ti. Le a atu cu kai fiang tuk cang ate. Kai fiang tuk te pakhatnak cu te ka fapa kong han ka lungre thei tuk te. Ka lungre thei tuk te. Pahnihnak ah kan duh caan ah zu zong cu kan ding caw ka ti. Kan duh caan le gambling hna kan tuah caw ti. A caan ah lih zong cu kan hei chim caw ti. Mah bu in cun thla kan hei cam le Bawipa Jesuh Khrih min in ti cun thla kan cam lengmang ve ko hna ne. Cunglei hi a rak i submit bak rua lo. Atu cu ka hngalh cang a ti. Atu cu ret a rak piahmi a tam tuk ti. Thla ka rak cammi han ret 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 timi a rak tam tuk ee ti. Atu cu ka hngalh cang ti. Ka thlacammi hmual a ngei cang lai ti. Mah ni bak cun lungkua sual ngaihchihnak in pakhat hnu pakhat in sual ngaihchihnak thla a cam. A timi cu kan nu zong ni 40 ul seh a ti. Bawipa nih umpi lai. Ka ṭih ti lo ti. An nu zong cu a ra le ni 40 ro ul ka pasang nih theih ko. Ni 40 tiang hi ai pum kho. Nu a si. Kum 40 an reng ti lo. Kum 50 si cang. Kum 50 a si cang mi ni 40 ro ul kan nu. An nu cu. Mah cu ni 40 tiang hi ai pum kho. Sampiuh hi ama tin a rak ei a khan hmanh a kan pe lo. Cun atu hi an fapa zong cu si a tonghmi vialte in a luat cang hoi. A thinlung dirhmun kha a van i hmu. Mah bak lungkua va kal le he tiah sual phuannak sual ngaihchihnak a va nei. Asia tuzing ah hal kan duhmi cu nang teh na thinlung na thlarau a khamtu a hrengtu a ṭemṭawntu nai theih ve maw ti kha hal kan duhmi cu si. Anih kan pa cu ai theih cu. Ṭemṭawntu na hi a piahtana tuk lem lo. A poi tuk lem lo. I hngalh lo tu hi a poi tuk mi si. I hngalh lo tu hi a poi tuk mi si. Derthawmnak ngeih hi a poi tuk mi si lo. Sual cian hrin kan si caah mu. Asinain ka derthawmnak hi zeidah a si timi hngalh lo tu kha a poi taktak mi si. Yati cun nei hngalh lo cun nei remh kho lai lo cu. Cucaah tuzing ah hin Jesuh min sawm kan duh hna. Na thinlung zei nih dah a ṭemṭawn ti kha tuzing ah hin van zoh hna usih law Mark dal li caang 14 caang 20 ah khan kan thinlung a ṭemṭawntu kong kha a van chim hna. Atu i Mark dal li caang 14 in caang 20 ka van relmi ah khan kan thinlung hi zei nih dah a ṭemṭawn timi kha a van chim hna. Le tuzing tu ahcun a dihlak in ka chim lai lo i a hlei in caang 19 tu kha kan zohṭi tuah hna lai mu. Caang 19 tu kha asinain a ti lungretheihnak le rum duhnak le duhnak dangdang kha an hung chuah tikah a ti kha hna nih khan Pathian bia cu an ṭemṭawn caah a ti theipar zeihmanh ngei lomi kha an si ti. Kan thinlung hi zei nih dah a ṭemṭawn tawn ti si a pakhatnak ah lungretheihnak a ti. Lungretheihnak cu hnu ah zeitin a ti rih? Rum duhnak le duhnak dangdang nih khan hi kan thinlung kha te a ṭemṭawn caah theipar zeihmanh a ngei lomi kha an si tiah a ti. Pathian bia kha mu kha nih khan a ṭemṭawn caah khan theipar zeihmanh a ngei lomi kha an si tiah a ti. Le hi ka zawn tiah hin Bawipa Jesuh nih bianabia in a kan cawnpiakmi chungah kan thinlung piahtana pakhat kha a langmi kan hmuh khawh. Buaibainak a um timi kha kan hmuh khawh i hi ka hin Pathian bia hi phuan a si tik poah ah hin ti Pathian bia cu thinlung a phunphun cungah a phan. Hi ka hin hi vialte minung nan ra le ahohmanh nan i lo la lo. Nu le va zong nan i lo la lo. Pathian bia kan cohlan ning zong hi ai lo lo. Ai lo lo. Pathian bia cu phuan a si tikah ti thinlung a phunphun ah khan a phan tiah ti. Kha tu zing ah hin Bawipa nih a fanu hmang in a bia cu a phuan cang. Tu zing ah hin hi ka ah hin Bawipa Jesuh nih mu a fanu hmurka hmang in a bia cu a phuan cang. Thinlung a phunphun tu ah a phan. Phuanmi kha mu tu zing ah hin ahohmanh nan thinlung ai lo lo. Mu nan thinlung ai lawh lo caah hin nan thinlung ah Pathian bia a tlak ning kha ahohmanh ai lo la lo tu zing ah hin a phunphun cungah a phan. Kan thinlung an i lo hna lo. Cucaah zeitindah thawngṭha bia hi kan cohlan ning le kan doh ning a si timi hi ai dang cio. Thawngṭha bia kan cohlan ning le kan doh ning khi ai dang cio. A cheu cu tuzing ah hin Pathian nih a fa hmang in zeidah a ka cawnpiak lai, zeidah a ka chimh lai tiin thawngṭha ngaimi an um lai. A cheu cu Bible ning in a chim maw? Tiin zeite hi dah Pathian bia ning lo in a chim timi dothlat ding zong a ngai men um men la. Ziah cun tlang hmanh khi tlang hmanh te khi a rami khi Bawipa he ton duh a rami an um bantuk te khin tlang ngi ta a rami an um ve cu. Mah bantukin thawngṭha kan ngeih zong a si ko. Micheu cu zeitindah Pathian bia hi ka thinlung dil kai lak khawh lai, kai nunpi khawh lai ti i a ra ngaimi nan um bantukin zeite hi dah mu Bible a contact lo ning in a chim ti i ngeih ding zongah kan um ve ṭhiamṭhiam kho men. Kha cu Pathian lawng nih a theihmi si le te. Pathian le kanmah lawng nih kan theihmi si le te. Kha cu keimah nih ka theih khawhmi cu si ti lo mu. Kha. Cucaah thawngṭha bia kan cohlan ning le kan doh ning hi ahohmanh kan thinlung hi an i lo hna lo. Tahchunhnak ah thawngṭha bia kan chim i a cheu cu an i lawm, an kut an bengh. A cheu cu an i lawm tuk amen an ti. A cheu cu hallelujah ti zong an ti. Sinain cunak vialte nak hmanh in tuzing ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu Pathian bia hi na thinlung dihlak na cohlan ding hi thazaang pek kan duh. Cucu an ṭha maw? An ṭha bak. Pathian bia kan kut kan bengh piakmi zong a ṭha tuk. Hallelujah, amen ti i kan cohlanmi zong a ṭha tuk ko, a ṭha lo ka ti bak lo. Cunak in a biapi deuhmi cu Pathian bia kha na thinlung dihlak in na cohlanmi kha a biapi bikmi si. A ruang cu na thinlung nih biatak a cohlan taktak ahcun na nunnak ah biatak a lang la. Ka nolh rih lai mu. Na thinlung dihlak in Pathian biatak hi na cohlan ahcun na nunnak ah hi biatak hi a lang la. Cucaah hihi nihin ca lawng kan chimmi hna si lo mu. Aho an chim paoh ah keimah ka chim ruangah ka timi si lo mu. Aho an chim paoh ah na thinlung dihlak in cu Pathian bia cu na cohlan si ahcun na nunnak ah hin a lang hrimhrim ko lai. Cucaah Pathian bia cu kutbengh bu i kan cohlan zong cu a ṭha ko ee. Hallelujah, amen tiin kan cohlan zong a ṭha tuk. A biapimi cu kan thinlung cohlan kha a rak biapi tuk hringhran. Kha hi ka ah hin atu nai a hme hlei kua kan van relmi ah hin a timi cu asinain a ti lungretheihnak a ti. Lungretheihnak a ti. Hi kan kan thinlung a ṭemṭawntu le kan thinlung a thil a rihtertu kha a kan chimh i cucu a pakhatnak ah lungretheihnak a van ti. Lungretheihnak ti dawtmi hna lungretheihnak a khatmi vawlei ah kan nung ti philh hna hlah usih. Lungretheih in a khatmi vawlei hin kan nung i kan lungre a theih khawhmi thil hi a dong lo. A dong bak lo. Vai mu in Dallas ah Louisville ah cruise an ka sawm i mi e kan unau Khrihfabu khi an si i mi e Baptist Church an i ti rua ka ti kei pat lo cu mu crusade ka va tuah i mah ahcun zarhpini zing Pathian ni zing ah khan lungre thei hlah u timi tlangtar in thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim le ka chim dih ah khan an pastor pa kha pulpit ah kai pastor pahnih an si. Pastor pakhat cu an lak mi te si. Mino pastor a kai a timi cu pastor pa kha amah he ṭuanṭimi kha pulpit in cun a van sawh le a timi cu kha siama mengku nih a chimmi kha nang le kei zong nawl kan ngeih hau a ti le a van timi cu vai pastor hi kan sinah kan lungre a thei ngai ve ti pastor kan ṭuan nang kan lungre a thei ngai ve ti la a van pehmi te cu kan nih kan lungre theihmi thil hi ai dang ve ti kan hi member kong ah kan lungre thei ti kai chim duhmi cu te minung hi kan lungre theihmi thil hi a dong kho lo e pastor an si ruang khin an lungre thei la lo ti khin kan ruah khawh ve men hna le a cheu cu an member kong ah an lungre rak thei ve ko kha a van ti rihmi cu kan member kong hin kan lungre thei nain kan tuah khawhmi lum fawn lo ti thlacam piak dah ti lo le an herhmi va bawmh dah ti lo khan kan chong kho taktak hna lo ti kha chim duhmi si mu a si he a ruang cu cheu cu DUI te na voi thum an i mi cang cu mu mah bantuk kong ah an pastor te kha an chimh cang hna sihni hna hlan piak an hau cang cu mu Cucu lungre theihpi zongah kan lungre a theihpi thawng in khan acozah nawlngeitu nih an ngaihthiam hna la tinak si lo cu. Oh. Sikan ning tein mu a kal hau ko cu. Kan lungre a theih khawhmi thil hi a dong kho bak lo. Micheu hi an ngandamnak kong ah an lungre rak thei. A cheu khi an fale kong ah an lungre rak thei. A cheu khi an business kong ah an lungre rak thei. A cheu khi an dirhmun kong ah an lungre rak thei. Keimah zong hi ka si. Ka lungre a rak theihmi thil hi a um ve. A zeihmanh a chuahpi hlei lo caan za seh ka ti. Za seh ka timi kan chim hna la mu. Ka niammi kong ah hin seh. Ka niammi kong ah hin ka lungre te hi rak thei ve le. Zeidah si ti si ahcun atu hna cu ka nu he kan va si cu mu. In state chung hna cu keimah lawng khual ka tlawng cu mu. Le bag khi check in ahcun a man pek hau. Hand carry cu free si. A ruang cu air ticket kan cawkmi hand carry cu free si cu mu. Mah tikhin hand carry cu vanlawng vei ah khin bag khi chiah hau. Hei ti ko si. Check in khi cu kan luh hlan ah khin pek ta si i i put hau lo, cawi zong hau lo, security ah khin a rih lebang cu cawi khi har pah ve cu mu. Khi khi cu security khi cu hi tluk hrawng si le hi cu va mah khawh va tuah khawh si ko. Na vanlawng khi cu vanlawng ngan mi lebang cu ma khi phak har ngai cu. Ma khi khi ka lungre a ka theihter cia cang. Zeitin thla tingah ti ka dil sang hna hi kei den. Ka dil sang kei den mi khi dawh duh ah si lem lo. Kha kha chiah ruah bak hna in kei den. Kawl tlawnnak i ka dil sang den hi har tuk chaw aw. Hai ka ti. A hnu ah cun lungre i theih cia hna khi ko huam lo le duah tangka cu 30 se in straight chung khi cu mu dih ko se ka ti le ka rak rat hna ah khin vai check in bak hi free ka nei ko na bak khin ka hin khi na khi ka check in ka lungre theih dang 30 liam ka miak deuh rua ka ti ka tuah le thla ka cam voi khat cu Bawipa ka ti mah kong han lungre theih ka huam ti lo ka ti mu nang ca ka bawm kho tu na si mah ca cun ka lungre a thei ti lai lo ka ti thla ka cam mah bak ah cun Bawipa cu a ka bawmtu si Bawipa cu a ka bawmtu si Bawipa cu ka harnak a ka bawmtu si mu bawmh ka herhnak caan ah a ka bawmtu si ti bak khan mu Bawipa bia kha zumhnak ka phuan amah tuk ning cu mah ni thok bak cun ti ka lungre thei ti lo Bawipa nih a ka bawmh lai ka ti Bawipa bawmhnak bochannak hi ka va lut le ti mah ni ka thok ni hei te ko ning mu amah bak ah cun Sukhet te kong lut lai pakhat pa bak nih hin hi avan ka ti colh ko hi you need help bawmh na duh ma ka ti le yes thank you ka ti le a ka bawm colh mah cun ah ka ti ka chuah lai ah khan hi pa hi a ka theihter piak duh ti hnga maw ka ti kan van chuah pah ah khan wait wait a ka ti dir ri kan bawmh la a ka ti a lak le a ka hun piak le mah cun ka kal ko ah thank you sir ka hei ti it's okay a ka ti ma cu lengmang cu si mu nihin ni tiang bak hi si ko oh ya mah kum vialte kha ka lungre rak thei ka ti a rak hau lo tuk mi khi si Bawipa cu zeizong kongkau hmanh ah a kan bawm kho tu si mah ruang cun dawtmi hna lungretheih hi a rak hau bak lo Bawipa cu a kan bawm kho tu si timi te kha van chim kan duh na zeidah van chim ka duh ti cu makha zawn a kai fian mi cu mu na lungre an theihtertu khi na tonmi si lo na lungre an theihtertu cu zeidah a si ti si ahcun mu na thinlung na pekmi nih a chuahtermi si Na lungre an theihtertu hi na tonmi si lo. Na tonmi nih hin na lungre an theihter lo. Na thinlung na pekmi tu nih khin na lungre an theihter. A zia khualtlawn cu ka tonmi si cu. Khualtlawn cu ka tonmi si cu mu. Mah hlan ah cun zei ruang dah ka lungre rak theih atu zong ka tlawng ṭhiṭhiam ko cu na atu cu thei ti lo. A hlan ka theih. Ti si ahcun kha ka bek chiah le chiah lo ah khin ka thinlung ka pek tuk. Ah, ka niam tuk le ka phan la lo timi ah khan ka thinlung ka pek tuk te khan cuni cun lungre theihnak a ka pek. Nain atu cu ka ton ṭhiamṭhiam ko cu ka tung cu sang deuh hlei lo cu atu zong cu. Nain ayi atu ka lungre theih ti lo ti si cun kha khan ka thinlung ka pe ti lo ca si ko cu. Mah caah cun kan lungre hi zei nih dah a kan theihter ti si cun kan tonmi si lem lo dakaw zeidah kan thinlung kan pek timi tu nih khan kan lungre hi a rak kan theihter. Mah bantuk na si kho an i ti. An i ti zongah mah kong ah na thinlung na pek lo na ruah lo cu na lungre thei la lo cu. Mah kong bak ah khan na thinlung na pek cang i makha kong hna zan khuadei na ruah cang ah cu ngah ti lo. Tahchunhnak ah kha zoh hmanh u ai den tuk ning kan chim hna la mu. Atu kan pastor nu khi sekhan a vai piah doctor te nih cancer na si an ti. Cancer na si an hei ti le a hei ka thawh le do cancer na cu a tuh hei ka ti cu. Kan pastor nu nih khan cancer is not real a ka ti. Jesus is real a ka ti. Jesuh hi a tak cu si ti cancer cu a tak si lo ti. Oh, cancer cu a tak si lo ti. Mah ruang khan ruah zong hau lo ti. Oh, le cancer a pum ah um ko nan cu cancer ah a thinlung pek lo ca a lungre thei lo. Aho hmanh nih a zawt zong kan thei lo cu thla thum hnu a chim ruang kan theihmi si ko cu. Ka zawtnak timi cu a tak si lo ee ti. A tak si lo ti. A tak cu Pathian lawnglawng hi si ti. Mah ruang khan a lungre ai theihpi lo. A buai lo hrimhrim hei ti ko si. Le cu hnu ah kan unau pa nu tu cu a voi i piah le doctor te nih cancer na si ti hmanh an ti lo na si kho men an ti Na si kho men an timi kha zan khuadei kha ka si tin ei zumh lama lama kha a si bak rih lomi kha na si kho men timi cu na si ti hi ei khat ko ai ti ciammam le cu nih cun okay khuasual hei ti ko usih a ruat cang ka thi cang la le aho nih thlalai tlang ka nu le van cawm hna la ka nupi le ka fale na van cawm hna ti le thlaruk chung i ti lo atak hi si hmanh thei lo si hmanh thei lo anak dih anak dih oh nai tiah khan a chim mah hlan cu mah bia cu chim bal lo keimah sin a chimmi tu keimah le keimah hi voi thum awh kai tim le a ka ti bawipa nih a ka khamh timi cu a ka chimh nan nai tiah cun a chimmi bia um a timi cu aw ka thei ti aw ka theihmi cu nangmah hlan ah na nupi le na fale pahnih kha that hna law cun nangmah kha i that ve na thinlung a dai ko lai tiah aw ka theih ti le ka tuah dih ma ti le ma cu tu cu nai te lawng ah chimmi si mah hlan cu chim lo mah chimmi hmanh cu khi a dam hnu ah mu nai te tak ah khan tlang ah an ra an family Norway in an family bak thlacamnak tlang ah an rak ra lawmhnak an rak chim damnak a hmuh ruang ah khan ti a nupi le fale zong kha an phak ve hau ti le a van ratpi mi hna khi si le thlacamnak tlang ah hin thla hnih deng a um ni 20 in ni khat ro ul in thla cam lamah kan upa cu tuak hmanh u law na si an ti rih lo mu na si kho men an ti a hnu ah vai piah tik cu na si lo an rak ti ko cu nain na si lo an timi zong kha duh ti lo na si lo an timi zong kha a duh ti lo ka si ko ti kha si ko mah nih khan a thinlung kha a hrawh dih a hrawh dih ya ti cun mah na si kho men an ti khan zan a dei cang ti khan it ti lo cu mu thlaruk chung ai thlacamnak tlang ra le tahchunnak amah um chung hi cu ti vai khi na sual man ni in la timi thawngṭha chim ngam si lo na tu bantuk na zun la timi thawngṭha chim ngam si lo na tu bantuk na zun la timi kalati dal ruk cang sari ka chim le a thir a ti pak hong hi zong hi ka sual ruang a sa ko lo maw ti mei ka zawt mi zong ka sual ruang a sa ko lo maw maw Pathian nih dan a ka tat Pathian nih dan a ka tat ti peng kha si Kha zingzan thawngṭha a ngai i Pathian bia rel tiah cun Bawipa nih damnak a pek. Ai lawm tuk i mah ahcun a va tlung rian zong ṭha ten rian ṭha ten a ṭuan kho. Ai lawm tuk te ah khan voikhat cu a ka timi cu cu minggu a ka ti hawi ka ti ma ka zawtmi zong Pathian duhnak si a ka ti ti a ka ti mah bantuk depression hi atu hi a tam ngai le he te ka cawnpiak hna ti mah bantuk depression hi keimah bantuk zawmi ka tu hi an tam ngai le ti he ta phone in ka chawnh hna le ruahnak ka cheuh hna ti ka si khawh tong thla ka campi hna ka bawmh hna i ti le a ṭha ngai a ka ti lamaka Bawipa nih ti damnak a ka peknak hmun a si ca hin ka nupi le ka fale ka van i ratpi hna la ti le na ai te kha Norway an chung ten an rak ra a nupi zong cu tlang ah rawl a ul ni hleili rawl ul kha cucu bia kan hal ta hna la an dirhmun nih maw an lungre a theihter hna an thinlung an pekmi nih dah an lungre a theihter hna an thinlung an pekmi kha pastor nu le bang cu a simi si cu anih le bang cu a si lo cu kha cucaah cun na lungre nei theihtermi hi na thinlung nih a ruahmi dawh si cu na thinlung na pek ma kha zeidang ruat ti lawng khalawng te kha na ruah cang caah cun minung hi kan sai khon dawh kan nun cu hi hi nan cohlan hau cu. Kan sai ko hi a pin tuk le mu. Voi khat cu thlacamnak ta. Kan upa pakhat nih thawngpang ka theih a ti. Bawipa Jesuh nih a ka ton rua ti. Pakhat nih mi tha sa ko la cu. Mi tha sa ko la cu ti la kha khat an hei el ka hei holh lem lo. Khan mi thla a sala timi nih a tei. Mi thla sala timi nih a tei la. Ai mah vialte it bak mi cu it kho ti lo. A it bak ti lo le na ka thlen hau ti bak si. Le room dang ah khan ka thlen. A Amah cu army hna lutmi si cu aw kan napa army hna lutmi nih zian na ṭih e te a celh ding si lo a ka ti. A thaizing an ka chim nu a thang chin chin e ti. Amah cu psycho si cang ka ti. A ruang ca a ruah tuk cang ca khan a lan ah khan ca tei tuk lo mi vi kha mi tla za kan ti ruang ah tong ta ngeih ngeih cang khi bantuk ah cun ramlak te cu hnah thli te hna ran cu hnah chol te hna vei tuk chaw kha Cucaah cun na lungre an theihtertu cu na thinlung zeidah na pek timi nih a chuahtermi si. Cucaah tuchun ah dawtmi hna, Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na thinlung hi Pathian lei lawnglawng ah hoihter. Mu zeidang ah hoihter hlah. Zei bantuk an ti zongah dawtmi hna, mi nih zei bantuk an ti zongah zeitin an chim zongah Bawipa nih a chimmi lawnglawng na si. Mi nih na ṭhalo an i ti zongah mi nih na ṭhalo an i ti ruang Bawipa nih na ṭhalo an tinak si hlei lo. Mi nih na ṭha an i ti ruang Bawipa nih na ṭha an tinak si hlei lo. Mah cah cun Bawipa lei lawng luang khin kan thinlung khi a hoihtermi si ko hna si ti kha tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Micheu cu mi nih an kan timi ruang hmanh ah lungre ai theihtermi kan tam tuk. Mah cah cun a ta ta cun mi nih an i timi khi na si lo. Pathian nih an timi na simi si. Ladawh nai zong cu tette ka khan cu kan upa kha ro ul ah a rak ra cu aw zarh hnih ro ul ding tiin a si. A rak ra le zaam ai tim a celh celh ti lo le zaam ai tim le mah zan zaam ai tim cu pumh din ka zaam te la ti khi si a hawi la ka rak ka la bu ka ti te hna la ti kha ai tim cu mu mah zan ah cun hla kan sa cu kan nik hla kan sak mi khi vai Korean khi English ah le English khi lai ah kan leh cu mu mah hla cu na tuah khawh ko a ka ti na tuah khawh ko a ka ti zumnak lawng hi zumnak lawng hi timi kha mu ka ṭhawnnak a si timi hla kha si caw mah la kan van sa le na tuah khawh ko mah caan cil nge cu voi thum ka hla kan nolh ve cu na tuah khawh ko na tuah khawh ko timi kha voi thum kan a donghnak ah cun mah kan upa kha a thinlung cungah na tuah khawh ko na tuah khawh ko ni leili ka na tuah khawh ko zumhnak lawng hi zumhnak lawng hi na ṭhawnnak a si zumhnak in na tuah khawh ko zumhnak na tuah khawh ko timi kha a donghnak cun amah nih khan zeitin dah a rak thei tiah cun ni hleili na tuah khawh ko ni hleili na tuah khawh a rak theih le a rak theih le ei ka thawh le makha bawipa bak ni to ko ni hleili na tuah khawh ko na tuah khawh ko a ka ti le ka tuah ko la ti le tuah ko cu kha ni hleili tuah ko cu Bawipa nih na tuah khawh timi cu a tuah khawh ko. Bawipa nih na si timi kan si ko cu. Mah ca cun dawtmi na ziah hme kan thinlung khi hmun kip ah kal le doctor nih cancer na si an ti zong Bawipa nih na dam an ti ahcun zeidah? Oh. Pastor nu zong cu doctor nih surgery nei tuah lo cun sikmat lawng na nung la ti ko te. Ya tu kum li pei nun cang hi. Surgery ai tuah lo cu surgery nei tuah lo cun thlaruk lawng na nung la ti bak mi si. Nam bawipa sinah thla cang mei bawipa nih surgery in mo damter na duh ka bian dah damter na duh i thim ate le pastor nu nih ka tar cang le surgery tuah cu ka duh ti lo na ka damter ding si le na bian ka damter bawipa na ka damter lo zong si la poi lo ti ko cu na atu cu a dam tuk cang ning hi a dam dih tikah tette ka khan lai te atu zatceu dam cang zatceu te lawng tang. Kan hngalh dingmi cu hi vawlei cung cu buaibainak um ko lai cu. Mu hi vawlei cung buaibainak um ko minung le minung kan i pehtlaihnak zong buaibainak um ko lai cu. Lungthin ai khat lomi lawngte dawh bu pakhat ah kan um cu aw. Nu le va hmanh khi a tlamtling lomi le a tlamtling lomi dawh kan i fonh cu. Cu bantuk a tlamtling lomi le a tlamtling lomi umṭinak cu buaibainak cu um phung dawh a si cu. Ziah hme dawtmi hna buaibainak um lo ding hi nan ruah ka ti. A um hau. A tlamtling lomi le a tlamtling lomi ka kan umṭi dulh hna cu. Cu bantuk umnak ah cun ruahnak zong ai khat lo cu. Cu bantuk cu buaibainak a um hau bak ko cu. Cu ahcun cu kong ah zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Thil a ṭhat caan um lai, a chiat caan um lai. Nan mah bantuk kan buaibainak han kan thinlung pek lo ding kha biapi tuk. Mah bantuk buaibainak kan tonmi ah khan kan thinlung pek lo ding kha biapi tuk. Cucu Bawipa Jesuh nih a kan chimhmi si. Zia Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thum kha van kau hmanh usih. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thum. Nan hmu kho maw? Ka kan dihlak ten voikhat ten van rel ṭi tuah hna usih. Zaangfahnak tein mah Pathian bia kha fek tein i tlaih hna usih ti kha tuchun ah nawl kan duh hna. A ruang cu Jesuh nih zeidah a ti ti cu nannih nih a ti keimah he nan i pehtlaihnak thawngin a ti lungdaih hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna ti vawlei nih harnak an pek hna la ti bak. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u ti. Harnak ṭih hlah u ti cu. Buaibainak ṭih hlah u ti cu. Harnak kha ṭih hlah u. Vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Chim duhmi cu buaibainak a um hrimhrim lai. Na nunnak lamthluan ah hin harnak na ton hrimhrim lai. Na nunnak lamthluan ah hin ton lo ngah lo. Nain mah na tonmi harnak kha Pathian nak in nganter deuh hlah. Na buaibainak kha Pathian nak in nganter deuh hlah. Na minung tampi cu kan buaibainak le kan harnak hi dawh Pathian nak ngan deuh pi khin kan ruah cu. Zeitindah sermi hna cu sertu nak cu na nganter deuh khawh? Micheu cu kan lungretheihnak kha Pathian nak in kan nganter deuh tikah khan mah lungretheihnak nih khan lungdonghnak ah a kan hruai. Buaibainak kan tonmi kha Pathian nakin ngan deuh in kan hmuh caah khan mah buaibainak le lungretheihnak hna nih khan lungdonghnak lei ah a kan hruai. Cucaah na lungretheihnak le na buaibainak nih khan na buaibainak kha Pathian nak in nganter deuh hlah. A ruang cu mah nih cun lungretheihnak, ṭihnak, thinphannak, lungdonghnak le khan an hruai lai. Mu pahnihnak ah cu hnu ah cun thil dang phisinnak zongah an kalpi khawh. Cu nih cun na thlarau kha a rihter chinchin lai. Pakhat te ka van chim hmanh la mu. Harnak pakhat kan tong te ko. Vawlei si caah kan business lei zong a si ko seh. Harnak kan tong le mah kan harnak kha ngan tuk in kan van hmuh sual tikah mu ngan tuk in Pathian nak hmanh in ngan deuh in kan van hmuh tikah cun mah nih cun zei ah dah a kan hruai khawh ti si ahcun lungretheihnak ah kan phakpi khawh. I cu lungretheihnak nih cun sualnak chungah a kan luhpi khawh. Kha pakhat tete ka khan la mu nan i fian nak hnga ding caah. Kan upa pakhat khi business a tuah. Business a tuahmi kong ah khan sunghzatlaknak a tong. Sunghzatlaknak a ton tikah khan khi chikkhat te khi a lungdong tuk te ko ning mu. Mah sunghzatlaknak a van ton tikah khan le mah a tonmi harnak kha khi a ngan tuk in a hmuh cang. Mah cu tikah cun zeidah a tuah ti cu mah nih cun lungretheihnak lei a hruai. Lungretheihnak lei a hruai i cu lungretheihnak nih cun zei ah dah a hruai ti si ahcun nu le pa sualnak lei ah a kalpi. Nupi fa a nei bakmi a si ko nain cu lungretheihnak nih cun khoika ah dah a hruai ti si ahcun nu le pa sualnak lei ah diang dirhmun a phakter. I nu le pa sualnak a tuahmi nih khan a thinlung retheihnak kha a daihter kho taktak lo lawng hmanh si lo a thlarau tu kha a rihter chinchin. Hihi amah bak nih a ka chimhmi si. Business ka tuahnak ah te sunghzatlaknak a ton tikah khan mah a harnak kha Pathian nak ngan deuh na hmuh cang. Cu nih cun zeitindah ka tuah la ti la cu nih cun lungretheihnak kha mah a tonmi a thinlung a pek tuk caah si fam cu a thinlung a pek tuk te cu cu nih cun lungretheihnak kha a chuahter. Cu lungretheihnak a van ngeih tikah cun anih ruahnak ah cun nu pakhat he kan ih ahcun hi ka lungretheihnak hin ka stress nak hin ka luat lai tiah ai ruah. I an tuah sualnak an tuah nain a luat hlei lo. Cu nih cun a thlarau kha aa rihter chinchin ol ten a chuak kho lo kha chung khan. Ol tein a chuak kho lo. A ruang cu mah minu nih khan a rak duh tuk ai. A rak duh tuk te ahcun mah minu nih khan na ka thlah ahcun mu na Khrihfabu ah ka phuan dih la ti bak si ko. Mah khan nih khan chuak kho lo khan a tuah hoi. Cucu dawtmi hna kan chimh hna mu. Satan ngian bak si cu. A kua ah van luhter top i hrin hren. Chuahter ti bak lo kha Satan timhmi si cu. Taksa duhnak an lem hna la le a donghnak ahcun nan thlarau kha a hren la chuak kho ti lo ding in. Cu ahcun lungretheihnak lawng nih a zul ti lo tu cu ṭihnak thinphannak hi a khat. Lungretheihnak lawng hlah. Khakha nih a chim la ma chim la lo ti lungretheihnak le thilri le thinphan vialte kha. A donghnak ah bia ka khiah te. Bia ka khiahmi cu a duh le pho seh ka ti te. A ka phoh le ka phoh ko seh. Hiti hin cu a ngah ti lo tiah ka ti ti. Amah kha fak pin sual ngaihchihnak a nei. Mu. Le mah minu nih cu a pho zar bak ve ko. Sinain dawtmi hna Bawipa nih sinah sual ngaihchihnak fakpi a neih hnu ahcun ahohmanh nih sual an phaw kho hlei lo cu. Pathian nih a ngaihthiam cangmi hna cu ngaihthiam si ko cu. Cucaah cun thil na tonmi ah na thinlung na pek sual ahcun cu nih cun lungretheihnak an pek lai. Na lungre a theih tikah thil dang phisinnak lei ah Satan nih an hruai lai. Nu le pa sualnak ah maw, casino lei ah maw, gambling lei ah maw, a phunphun. A cheu cu atu kan upa um ko tlang ah lungretheihnak a ton a nungak nih a phiat le a lungfak tuk le ai fel ai fel i kumpi kum riat chung a ṭuanmi a khon vialte zan khat ah va hloh dih gambling ah va sung dih ziah na kal ka ti kan duh ti lo a ka ti ka lungfak tuk a ka ti hi tangka kai khonmi tam tam amah ṭhitnak ah hi ka ti ko cu tia le lungfak tuk le gambling ah ka va kal ti le ek dih. dih khan a lungfak tuk hoi le zu ding ṭhan hoi. Thlacamnak ah a phan le a lung cu fim ngai cu aw a phak ni cu a thaizing ani tlawmpal rak din ruang lung rak fim deuh mi kha rak a thaizing ding ti lo le tuai cong ciamam le rak vak le palik nih an van chiah thlacamnak tlang ah palik motor ah cun hita bak in rak ṭhu ko i palik pa nih innka on le chuk bak lo i aw ka va kal le kan pastor cu a lau tuk palik an ra meng a ka ti Laimi an si Laimi an si va kal ka ti ka va kal le rak ṭhu ko ti bak in palik pa nih cu kan tlaih a ka ti lam ah vak le kan tlaih a ka ti kan i lawm tuk ee ka ti withdraw si ee zu a ding tuk le ya we know an ka ti an theih ko dehydrate a bau tuk cak khan ti tampi in ding se a ka ti palik pa nih khan okay ka ti la kha van chuak ka ti le he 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 ka ti an ka tlaih ko hi aw a ti hi ta bak hin sit bal he an ka bel le saram ngai in an ka thutter ko an tha bak si ti Na sip bal ka phoih ka ti la van ka phoih ca ti le hitin ka van benh le palik motor cu ka lut a sip bal ca ka van phoih piak le hong kal ti hlah na thei maw ka ti le anmah nih me cang ka don cu ka kal lo cu anmah ning ka don ti si awk zong ṭha lo eh maw ka ti no Pathian bia hmaan tuk e Khate khan nan rit ahcun hmuh lo le hmuh lo nan hmu la timi hi mu hmuh lo le hmuh lo hmu cang caw hong le hei ka thawh le dawh tuzing khan nei ṭap ngai pe ka ti nei ṭap lo hei ka ti hi hong ko hong ko ka ti le rawl kha kan pek soup kha kan chumh le si te kha mit si te kha kan pek le mah khan kan hngilh ter le Kha khan ni hnih hrawng kha cu a hung ṭha. Atu cu a ṭha tuk cang. Mah bantuk hi tlang ah tam tuk an ra. An i thawknak hi lungretheihnak lengmang si. Lungretheih ruangah cu lungretheihnak nih sualnak chungah a luhpi hna le anmah tein an i chanhchuah kho ti lo. Dawtmi hna, Satan cu mu mi hrem a thiam tuk nain cincik in an hren hna lai lo, an phoih ti hna lai lo. Pathian lawnglawng nih an phoih piak khawh hna. Dawtmi hna, atu ka chim bantuk khan vawlei cu Bawipa na khatmi a si caah khan atu zong cu harnak timi cu kan duh lomi khi si cu. Vawlei nih harnak an pek hna lai timi harnak kan timi khi kan duh lomi kan tonmi si ko cu mu. Anih hna cu cu tluk i a nungak a duhmi nih a phiat bak ko cu aw. Anih ca cu harnak bak si ve cu. Mu. Kha a tonmi ah khan a thinlung kha a pek tuk cang. Aw Bawipa nih a ka timhpiakmi nupi a si lo le si ko hi tiin a ruat kho ti lo. A ruah khawh ti lo tikah cun a lungfak tuk i khan nih khan mu thinhannak ti ko usih mu lungretheihnak ah khin a kalpi. Kan unu pakhat zong thlacamnak tlang rak rai. Siama meng ka thot. Ka lungre hi thei tuk a ka ti. Ziah na lungre hi thei ka ti. Ka dua ka kum hi kum 30 reng ti lo ti. Ka darling hi ka nang kum no deuh si ka ṭhi cang ka tia la ka re di lo ti. Ka lungre thei tuk ti. A piat kin hong ka ti lo lo si lo ṭha ti. Kan ṭhi lai lo ka ti cu kai damh khan ve lai cu ti. Aman ko cu mu. Tuchun ah chimh kan duhmi hna cu hi vawlei ah cun aho paoh kan ṭhatnak a kan chimtu an um lai. Cu bantuk kan chiatnak zong a kan chimtu an um lai. Nain cu bia ah cun na thinlung pe hlah. Na ṭhat na ṭhatnak a chim tukmi bia zong kha na thinlung tlai duh hlah. Mu nangmah le nangmah kha a ṭha tuk na nei ruah sual la. Cun mi nih na kong chiatnak an i chimhmi zong kha va tlai tuk duh hlah. Mu Ka chim duhmi cu midang midang nih an in ruah ning nih khan na hmuh ning na thinlung kha hna in hnawh hlah seh ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Vawlei a si caah buaibainak a um lai. Vawlei a si caah harnak a um lai. Jesuh nih vawlei nih harnak an pek hna lai te. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Cucaah cu kan tonmi ah hin kan thinlung a pemi si hna hlah si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Tonmi kan nei dih. Keimah thawk in tuni rami vialte tonmi a nei lomi kan um lo. Kan tonmi paoh hi Bawipa nih a kan tontermi a si tiah ruat usih law cohlang thiam hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Pathian fa na si hnu ahcun mu dawtmi hna zawtnak hi na tong sawhsawh lo. Bawipa nih a onh caah na tonmi si. Mu Bawipa nih onh caah na tonmi si. Cucaah cun tuzing ah hin Jesuh min sawm kan duh hna i atu cu kan i din hna lai. Kan i din hna lai i cun cu hnuah atu kan chimmi he pehtlai hin ka peh ṭhan lai. Cucaah cun ahohmanh rian a ṭuanmi nan si lo ahcun zaangfahnak tein a dongh tiang hi tuchun kan cawnmi hi ngai kho law ti kha Jesuh min song ka dun ka van peh la tiah le a sau deuh van rauh rih ding si caah khan nan paw zong ṭam sual lai caah khan te hi hin ka van ngol phot lai i cu hnu cun chun hnu ah hin tuzing ka chim he pehtlai hin kan cong ṭhan hna lai ruang cu atu ka chimi ni fatin te kan nunnak kan tonmi si caah khan a biapi tukmi a si timi te kha chim kan duh hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.